Oinan corona namola penyakit launan 2009 balik banyak berdoa jambah hati sampi maridun sana usah bahati cameng jagolah tubuh supaya sehat usah bakumpu tampenan rami marilah kita selalu taat teguhkan iman yo nan hakiki. Oi urang rantau cuba dangakan kampung maimbah urang rantau pulang ulah corona rusana tahan mohon basabah banyak doa ke Tuhan. Oi nan jumae pas sabulan tai nan salasa pas tarusan pada ekonomi sayu sampai ulah corona nama kepanjangan usaha apa banyak cameh jorusuh orang parusuh aco taibo bukan penyakit dusana onang kamambunuh asarakan diri nangkan doa kanan kuasa. Oi nan kasawah batanam padi urang batanam onan lelaju caronyo lah jaleh patah di dalam hati oi di penyakit sansailah kita.